hnga keimah caan si rih rua lo ka ti i voi dang kan kal tawn ning ah baihat phun in mah thawhlawm thlacam a dih hin hlasak um tawn cu aw cucu um rua lai ka ti le mah caan ka van i laklawh deuhnak si. A hmasa bik ah tuzan caan ah caan ka tinmi cungah hin caan a ka petu pulpit committee kan pale nan cungah kai lawm tuk ti kha langhter ka duh. Keimah hi zeihmanh ka si lo nain nan hnak kar ah nan ka tenh tawn, nan ka dawtnak hi nan langhter lengmang ve le nan cungah kai lawm tuk ti kha van a hmasa bik ah khan van chim ta ka van duhmi a si. I tu ni caan hi a sunglawi tukmi a si. Hi ah hin keimah hna khi cu tin ding ruam khi ka si lo nain nan ka seherh ve mi hi philh awk a ṭha lomi caan sunglawi chungah nan ka luhter lengmang ve tikah hin nan cungah kai lawm tuk hringhran ti kha zeihlan bik ah van chim ta ka van duhmi a si. Nihin ni caan hi kan hnu kum 2024 25 an i khatnak ni kha kannih kha khua lei kan um lio kha sele Bawi Cung Liam pa te he khan i a caan ah khin thawngṭha chung ka luh hlan ah lunglen timi hi ka hmang tuk lem lo. Tukum Christmas kum thar he ka lung a leng le inn zong ah khin hiti kum ah khin ka mitthli hna khi kurkur a tla tawn. I minung nih hin khi a zungzal khi kan rak i nuam kho lo, a zungzal khi kan rak i lawm kho lo, cun a zungzal zong cu kan va ṭap kho fawn hlei lo. I cucu minung kan nunnak ah ai pai pengmi kha si le keimah zong cu ka lung a lennak cu khua lei ka va tlun tikah khan kan hnulei April thla ah ka ngaihchiatnak zong kha nan rak ka hrawmpi mi ka ṭa kha Lengkhawmh hi a duh takmi a si. Anih cu a thi tiang kan ti ahhin cun kar hlei a lammi kha lo. A dam chung Christmas kum thar a dongh tiang kha hla hi hruai ko. Khati bantuk in hla khi bia le hla khi a duhmi khi si le kan mino tui tuk in hla nan van sak ani hi a tui peng fawn. Kan chungkhar ah hin keimah hi ka lam lo le si cu ka chim tawn kha an ke lam bak mi an si hna cu aw ka unau rual pawl hi mu. I keimah tu kha zeitin dek ka co khawh ve lo mi si le hngir sawsawh lawng kha ti ti lo ka thiam tawk kha va si ve le khati si tikah khin ka lung khi a leng tuk. Mah tikah hin cucu zei ruangah dah ka chim duh tiah cun minung nih hin kan nunnak ah hin thil hi phun hi a kal peng le a zungzal hin a thluachuahpi kha ka tinco peng lai le ka nunnak ai nuam peng lai ti khi kan i ruah peng awk a si lo timi te khi tu zanlei caan ah khin thawngṭha chung kan luh hlan te ah khan van chim ta ka van duhmi a si le thawngṭha chung ka luh tik zong ah khan a herh si le ka van peh ṭhan te lai. I tuzan caan ah Bible ca i hrawmṭi dingah ka duhmi hi rel viar khi ka duh i chim ah khin le a chuahpi kho ngai ding le ka si fawn lo i hmun hnih te ka van rel lai. Psalm number pakhatnak kan fale nih an rel lengmang mi Psalm number pakhatnak relnak pakhatnak te kha ka rel lai. Miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. Ka nolh ṭhan lai. Miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. Cun Cathiang chungah Biakam Thar chungah Matthai thawngṭha dal nga, Matthai thawngṭha dal nga, Caang thumnak te kha ka rel lai. Thlarau ah mi chambau ka si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung pennak cu nanmah ta a si. Thlarau ah mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung pennak cu nanmah ta a si. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Zaangfahnak tein aa u Iang Zing nih khan thlacamnak in ka bawm ta selaw tiah Jesuh Khrih min ka van sawm ta. Thla cam hna u sih. Hallelujah! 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 Amen. Hallelujah ka pa na min cheng zori theng thang chapo tung ko se. Ve bui po hallelujah bui po la tu zamong na ma ka chu thang ko teng ta. Atu zain lang zong le tu ve bui po ka po lam hang ta bui po na ma chu thang ko he pa ka. Na ma ka chu thang che le ta bui po na so chu no a bui po chu no che. Na hring na thang cho ve nang kang ra ning ni ta. A sha ve po bui po hallelujah ru le le shi ta ya hring po. Na bia bui po tu tlang ya po ta ting tua ka zing po chu no che. Na sa nu mu ko zong la bui po na ma cha tu thu la. Ri kha na le phong kha na le ching kha ta pi tu. Thla pa pa thai na ma ching ya ta thing lung lang le ri bia ri la. A mu ko lang le ta bui po na ma phe lang ko. Hallelujah bui po na ma ka cha song a pi. Na ma ka cha tu si ma lang le ta. Na sa nu zong ta na bia phe li te bui po. A nge tu thing lung na khu va ti la ta na ma thlo po pa thai ta. A bui po thi kha le le nge kha na ma pi la. A ri tu mu ko le thing lung zong a bui po na ma ring kha le phong kha le pi la. A bui po ka ka le ta na ma palai chon na chang thei po ta. Hallelujah ka zia zong ve ti zong ni kilang pan na chung ta. Ka bui po Jesu Christ na min pathen po thlo ka chang. Amen. Hallelujah. Chikhate ka ti ka ban la. Sorry se ka ngaithiam law. Kan Khrihfabu nih cun nan ka theih bantuk kha ka si le. Nai hrawnghrang hi zeitin te si maw ka dam ngai cang ka ti. Ka zual ṭhan ta khan ka khuh ṭhan a linh hrimhrim ah hin cun ka khuh hi a zual tuk peng le mah ti khan a har cu har ngai nain caan hi nang ka seherh ve mi kha tlolh kha ka duh ve lo tikah khan kai timh chih mi a si le Bawipa nih mual cu a kan photer lai lo ti ruahchannak he caan tawite Pathian bia hrawmṭi dingah khan in sawm hna ka duhmi a si. I kum thar a si le kum thar hi caan hi ka ting pah in kum thar zan hi ka thei. Caan nan ka pek deuhmi hi kum thar zan deuh hi si rua ti khin ka ruat i a sunglawi tuk hringhran. Zeicahtiah cun kum thar phanh ding cu aho paoh nih kan saduhthah a si i kan thlacam nenh ciomi a si. Asinain mi tampi nih dam in maw ka phanh lai, zei bantuk dirhmun in dah ka phanh lai ti kha kan hngalh cio lomi caan chungah ngandam tein chungkhar tling kan phanh tikah hin Pathian hi zoh dawh lo tiang hmanh khin kan thangṭhat awk khi a si. Zeicahtiah cun na ṭhatnak ruangah a si lo, Pathian dawtnak liolio ruangah hin zumtu hna nih cun cucu kan i fian taktakmi khi a si le ka piangthar rua lo ti kha nai ruah lai nain oh Pathian dawtnak ruang dawkaw hi ni sunglawi ni thar hi ka phanh hi ti hi na thinlung ah chuak lo um kho hrimhrim lai lo ti khi zumhnak ka nei. Zumlotu hna nih cun zei bantuk an tonmi hmanh khi, zei bantuk dirhmun an va phanhmi hmanh khi anmah thil ti khawhnak, anmah tuah khawhnak, anmah ṭhat ruang ahhin ka tuah khawh le ka phan kho le ka co kho le ka si kho le ti khi an i ruah nain zumtu hna kan thinlung ah cucu a si bal lo awk a si. Zeicahtiah cun Jesuh Khrih nih a cawnpiaknak hrimhrim ah hin a si kho tukmi, a ding tukmi, a fel tukmi, hlawt awk a um lomi Paul kha Jesuh Khrih nih khin a ngaihtuah deuhmi, a cohlan deuhmi khi an va si cuang lo. A tlak lo, san a tlai lo, duh a nung lo timi tete kha Jesuh Khrih nih hin a cohlan pengmi khi si. Cucu Khrihfami hna hi a takter ngaingai cu kan nunnak ah hin sifak santlai lo tete kan tam khun cu. Lai lei kan sining kha tuak hmanh u. Mi piangthar bak, thlacam bak mi nu Khrihfabu nih amah cu thlacam nun bak a ngeimi kan nu a si, kan pi a si, kan pu a si, kan pa a si tiah kan rak ruahmi hna khi tuak hmeh u khua chungah khin van i dap cio u nan khua sining kha. Pathian a duh taktak i a tlaihchan taktakmi kan pitar kan putar hi santlai lo ngaimi te kha an rak si ṭheo cu. An nunnak ah hin ti le rawl din ei awk zing ah zeidah ka ei lai, zan ah zeidah ka ei lai ti i nun a hmangmi, caan a hmangmi pawl kha Jesuh Khrih tlaihchan taktak. taktakmi, zeitik hmanh ah biakinn a kal tak lomi, zeitik hmanh ah Pathian hnu a chit lomi minung kha an si ṭheo tawn. Cucu an nunnak ah hin harnak vawlei a tampi ko nain thlarau nun an cuanh tikah an i nuam peng. Cu nun cu hngar khawh lomi nun bak khi a si. Cucu tu zan caan ah hin tu kar kan hlang cang lai nazi zeimawzat kan kal cang. Nazi zeimawzat kan kal cang le hihin ni 300 le ni 65 cu va um ko cu kan kal dingmi caan ah hin na nunnak chungah na khan ngam la lo. Ngaihchiatnak ka tong lai lo tiah hin amah nai khan ngam lai lo. Sinatein na dirhmun ah khan zeidah ka si ti i theih ding hi hi kar na hlannak chungah hin tuzan caan ah hin in sawm hna ka duhmi si. Tuanbia bantukin kan fale nih an theih lai le kanmah US ah hin a um rua Australia hin a um maw um lo ka thei lo. Homing-bird, hummingbird ti ma si ho chuah ka thiam lo. Mah cu le langta sining khi chikkhat te van lak ka duhmi a um. Langta cu kan fale nih an va thei hnga maw? Mirang holh ka thiam ve lo le. Langta cu a nunnak ah zeidah ai seh chih peng tiah cun khoika dah sathu um lai, khoika dah khi a ei awk ding ca khan khoika dah sathu theng um lai ti kha a bawhmi si ti si. Langta hi an nunnak ah hin sanung khi a sehmi an si lem lo an ti. An sehmi hmanh khi tiva kam ti bantuk, horkuang ti bantuk i a derthawm cangmi, san a tlai ti lo i cu tluk i a cak ti lomi, thih bawh i a um cangmi saṭhil arva tu khi a va sehmi an sin ti an rawl ṭam celh lo ah. Asinain an ei bikmi cu zeidah si tiah cun a thumi bak kha si. A thi ciami kha an rawl ah an hman. Cucu langta nunnak kha a si ti si. Asinatein hummingbird timi nih cun zeidah tuah ti cun thingkung ai dawh tukmi cung i pangpar a parmi kha tizu a ngeimi kha a fuh peng. Cu tizu cu a dawp peng. Cu tizu cu a tlanh peng ti si. Le cucaah hi ka hei chim duhmi cu zeidah si tiah cun tukum thar kar kan hlannak ah hin Ahodah na si ti hi na umnak hmun, na dirnak hmun nih khan a langhter ko lai. Khoika hmun ah dah na um, khoika hmun ah dah na ṭhut ti kha zei bantuk minung na si kha cu nih cun a langhter ko lai. Biakinn na fuh peng a si siah cun, Pathian thangṭhatnak hmun na kal peng a si siah cun, Khrih zumtu ṭha na sinak cu a lang bak ko lai. Mi tampi nih hin biakinn kan kal tikah hin a zei ngai khi atu cu niruk zan a si, pumh zan a si. Zarhpini a si i pumh ni a si. Zarhpi zan a si i pumh zan a si. Ti ah khan biakinn khan a hei fuh men ko lai. Cu hmanh zong cu na caah a sunghnak um lo. Hlawknak a si. Cucaah cun dakaw tu zing ah khan kan thawngṭha chimtu nih thangṭhat nun, thangṭhat nun timi kha tachat a aupi kha mu. Kan thangṭhat ding hnga tluk in molh lak le mihrut a lo in thangṭhat a tlakmi Jesuh Khrih hi keimah hna nih hin lam len in nan sinah khin lam ve ka duh tuk cu kei hi dawh ai cawi khawh lo cu. Ka duh ve ka thinlung nih aw kan hngar bak ko hna. Nan lam ah khin khi ka ka ṭhut tikah a um har ti nan ka ruah lai. Ka thinlung khi a lam ve ko nain ka thiam ve lo ruangah khan ka hngir khawh ve lo ah khan Susui pa cu he hel kual tala ai hel kho. Ka van helter ah khin le ka ke kha ai lak lawh la le kan pahter hna la ka ti hoi. Cu cu tluk cun Pathian hi thangṭhat a tlakmi si cu. A hlawk rua lo tiin nai rak i pumh sawsawh le thawngṭha chimtu nih maw thawngṭha a chim lio caan ah khan na hei ngaih khawh lo hmanh ah khin hla bia fangkhat te zong nih hin na nun a remh khawh. Thawngṭha theng zong si lo. Thawngṭha chim thiam lawng te nih an chimmi zong in na nun kha ai thleng hlei la lo. Hla zong nih an thlen khawh. Mi pakhat thlacamnak zong nai thleng kho. Cucaah cun khoika hmun ah dah na um? Cucu na umnak hmun nih khan na sining kha a langhtertu a si. Sathutlatnak hmun ah kan kal si ahcun Langta cu a pawng ah kal law sathu eimi si tikah a rim cu sathu rim nam lai. Sinain hummingbird nih cun khuaite zu eh pangpar ti zu a tlanh tikah a hmuimi rim a nam ve ko lai. Cucaah kan nunnak ah hin rim a thumi maw kan si maw, a hmuimi a tlanmi dah kan si ti hi kan nun i check bu in 2026 hi kar hlang hna usih ti sawm kan duhmi hna a si. Tennis tuk minthang a simi Federer ka hin hi tennis tuk Bawi Cung Lian pan lebang nih cun a tuanbia theih tuk lai. A saya pa kha Peter Peter zeidah si kha mah pa kha nih a rak cawnpiakmi hi kum kua in kum 14 karlak hi mah pa nih Australia pa si Adelaide ah chuakmi pa a sia pa kha mu. Mah nih kum kua kum hra in kum 14 karlak kha amah nih khan a rak cawnpiak ti si. Le hi pa nih hin Federer nih zei anih hi tennis an tuk tikah hin zeitik hmanh ah mi ṭhen nih cun an sungh tikah khan an sining kha an langhter tawn. Onak cun mi ṭhen nih cun kanmah Australia pa hna kha tatset in racket kha a tuk ti ti bantuk kha an tuah. Asinain Federer hi zeitik hmanh a tuah lo an ti. La zoh pengmi nan theih lai kei cu ka zoh lo le mu a tuanbia an chim ning ah. Cucu zeitik hmanh ah a tuah lo. A sungh zong ah khan lawmte khan a um. I mah tikah khan media pawl nih bia an hal ti si. Zei ruangah dah nang hi na sungh zong ah nai lawm peng? Na hmai hi a panh peng ti kha an hal tikah khan a lehnak cu mah Peter zeidah si kha um ta rih. Peter Cutter timi pa kha amah nih hin kum kua kum hra ka si hin ṭha tein na nunnak kar na hlannak ah hin timhmi steady tein kar na hlannak ah hin zeizong hi steady tein na um lai ti hi a ka cawnpiak peng le cucu ka zei maw deuh zongah chimh peng chimh peng i cucu kai ṭhanpi tikah hin nihin ni caan tiang amah hi a thi cang i zeitik hmanh ah ka philh khawh lomi ka saya si. Amah cawnpiaknak le amah ṭhithruainak thawngin mah dirhmun ka dir khawhnak hi si i lungsaunak teinak tiang a ka phanhpi pengtu timhtuahnak hi amah cawnpiaknak kha si ti si. Le cu caah cucu zei ah dah ka hei chim duh tiah cun nifatinte kan nunnak ah a kan cawnpiaktu ding ah hin atu kum thar ah hin cucu ka tuah lai, khakha ka tuah lai ti hi i sehchihmi tampi kan nei cio men lai. Mi ṭhen nih cun ton sopup in zei va tuak lem loin nikhat hman, zan khat hman ti zong kan va um men ko lai. Asinain tu zan caan in cah hna ka duhmi cu zei dah si tiah cun kan nunnak kar kan hlannak ah hin Jesuh Khrih sawm bu tein rimhmui tlan kho in rimthaw chuahpi kho in khoika dah ka um, zei bantuk minung dah ka si ti khi langhter khawh ding ah hin kan nunnak hi kar hlan i tim ve hna usih ti kha in sawm hna ka duh ngaingai mi si. Keimah lei kam zong in ka tlam a tling lo, ka chim cu si tutan Christmas kum thar lamah cu ka li cu leng le nan sin i ka um cuahmah hin cun kai nuam ko. Asinatein nikum i kan hmanthlak te hna, kan video te hna a thar khin a ra lengmang cu aw. Facebook zong cu a ṭha tuk ko na te hin a chel ahcun mi khi kan lia kan lenter, a thar in ngaihchiatnak khi a chuak takhan kan um te khin a chel ah hin a ṭha lomi hna khi ka lawhter i tikhin kan um. Kan nunnak ah hin keimah zong cu cu thil cu ka ton te lai ti khi ka ruah lo nain nuam tein Christmas zing ah kum thar zing ah pulpit cungah kan ṭafar in caan kan hmang i kan ton lai ti kan ruah bak lo, ka ruat bak lo i ka ṭa zong nih a ruat lai lo. Asinain ka ke ka phelh tlawmpal bak ah ka ṭa nih a nunnak a kan liam tak ko. Cucu ahohmanh nih khati i caan kan hman ṭi, meeting kan tuah ṭi, Pathian thangṭhatnak ah caan kan hmang ṭi i kha lio caan ah cu thil cu ka ton lai tiah ka ruat maw, a ruat ve maw kan ruat lo. Asinatein cucu kan van ton ko. Le ka hei chim duhmi cu zeidah si ti ahcun kan nunnak ah hin kan i ready tuk ti khi um khawh lo tikah hin Pathian sin lawnglawng ah hin hnangamnak a um i lawmhnak a um le Bawipa na sawm lawnglawng hin na nun hi ai ready la rolh lo karlak ah hin relh lo karlak ah hin kan nun hi a dih ko. Kan nun hi a rawk ko. Kan i relh lo karlak hin kan neihchiah zong khi a dih ko lai, a rawk ko lai. Asinatein cu vialte in khawh tei khawhnak ding caah hin Bawipa lawnglawng kha kan tlanh a hau. Jesuh Khrih lawnglawng kha kan tlanh le kan fuh a hau. Cu nih cun kan rimhmuinak zong kha a langhter kho ding khi a si. Cucaah cun nihin ni caan ah Salm caṭialtu zong nih khan miṭhalo hna khuakhannak ah i tel loin misual mi hna lam a zul lomi kha thluachuakmi an si ti kha Salm caṭialtu nih kan dirhmun khoika ah dah na um mi zei bantuk dah na si timi kha na umnak nih a langhter. Cucaah cun kan mino hna zong kan uar tukmi hna cu zeidah si tiah cun kum thar don zan khi city ah maw nuamhnak in nuamhnak phunphun a um hika ram ah. Asinain kan mino hna kan zoh tik hna ah hin kum fatin te sunglawi tein Bawipa nan hngak i Bawipa ṭhatnak nan rel. Khikhi zeitik hmanh ah nan zia ṭhin hlah u. Hi nih hin dakaw kan Khrihfabu kan mino zoh hna hmanh u nu le pa na kan mino hi pasal ṭha an tong, nupi ṭha an tong, a luau a laumi pasal nupi an nei lo. Ka phanh hnu i kan fanu kan fapa hna sining ka zoh tikah hin Khrihfa chungkhar ṭha an dir kho dih. Hihi Bawipa nan sawm ca nan nunnak ah Bawipa nan sawm ca hin khuaawng nan tonmi si cu. Cucaah cun hi pinlei nan nunnak zongah hin khoika hmun ah dah na dir cucu na si. Kan pa nih hin na holh ah hin rang tuk in na holh le mah ruang na khuh tawn a ka ti. Ka ngaithiam u law. A si kan nunnak ah Bawipa sawm bu tein kum thar kar hlang ṭi ko hna usih ti kha ka donghnak si ko seh law Bawipa nih thluachuahnak an pek piak seh.